Dat is zwar nit veur mich, dat han ze mich gegaeve. Also, in de Iezerfabrik Schies in Düsseldorf woor 'ne Schmelzoave in de Looch gevloge. De Wirker Hermann Litt un Mattes Kempf wore trek doead. Ze woorte op derzelve daag nevereen begrave. Dao stinge zoe de ganze Kollege, der Chef, dat woor der aue Schies mit zien Vrouw un de ganze Familje. De Prädig hiel Pastoor Greet. Un dä prädigde un prädigde op zien bekande, geveulsame Maneer. Ieësj euver 't Fegevuur veur örm Lüj un örm Ziele, dann euver 't eeuwige Vuur veur in de Höll un 't lèste euver 't angenehme Vuur in 't Paradies. Un dat alles aan de Grave van twieë Lüj, die graad door 't Vuur óm 't Leve gekómme wore. Aan 't Eng van zien Prädig woort hä dramatisch un reep: „Litt, du hast jetzt ausgelitten. Kempf, du hast nun ausgekämpft. Ruhet beide in Frieden.“ Doe böögde sich der aue Schies nao zien Vrouw, dat woor jo der Chef, un zag veur deur: „Mam, pas good op, wenn 't mit mich zoe wied is, dann lèts se mich veur dem nit begrave. Dä kritt nämlich veerdig un zèt: Schies, du hast jetzt ausge…“ Un dat will ich vermeide.